kaloku ngantsomi ngapha ebhene kwathi gqi umfazi ongaziwayo ephuma emanzini. Oh, Pops, you scaring us. Ndiyaza into esayithini nale. Ngumntu le nto okanye ngumamlambo. And iyatya mfo ayidlali. Hayi, phofu akuthethela ukutya. Jacqueline mphena amadlaveni anxibe naye abe mhle nge-Easters. Nimenze nentloko. Akafuni, ihayi ke myekeni. Ndafundiswa ngabo uloba ndasiwa nangabo etempileni yefudo. Heyi, ekuqaleni ndandingayiqondi le nto yaba bantu. Benzani, bathakatha. Kodwa ndakhawuleza ndayibhaqa uba hayi mani yinto yesintu le. Hayi ke ndakhulula umzimba ndonwaba. Ndaquqa nasemagqirheni abo ndifuna ufunda ngezithixo, oosakpata, noolegba, no-ahoho. Ndathi xa ndiqala uphola kwakho iintetho ezithi umyeni wakho wambaleka eNigeria, khangela wena. Ngqe ubheka kootata abahlala ehlathini, madoda ndincedeni ndiyaleqwa. Masikuxhelele inkukhu sikwenze ungabonakali kulo mfu. Does the spell work? Can Pops finally escape Ibrahim? Join my Instagram close friends to experience a voodoo ritual. Link in bio. Only on The Poppy Show.